Nazywam się Michał Popierza, mieszkam w Warszawie, tutaj się urodziłem, mam 23 lata i zajmuję się chodzeniem do szkoły i do tego jeszcze pracuję dodatkowo. To było bardzo skomplikowane. Ja zmieniałem podstawówkę 3 razy, później było gimnazjum, udało mi się skończyć gimnazjum, poszedłem do liceum, no i w tym liceum dopiero zacząłem jakieś głębsze przygody ze szkołą, tak. Najpierw coś szło nie tak z ocenami, później jakieś sporadyczne nieobecności do tego, no i jak się wraca po takiej nieobecności do szkoły, niezależnie czy trwa ona kilka dni, czy więcej, czy zaledwie powiedzmy za 2-3, to jest tak inaczej. Człowiek przychodzi do tej szkoły i dochodzi do wniosku, że jestem do tyłu, nie nadrobię, nie umiem. No i powtarzałem pierwszy rok ponownie, wtedy zrezygnowałem ze szkoły, głównie na rzecz tego, żeby pracować dodatkowo. Wydawało mi się to dużo lepszym zajęciem niż chodzenie do szkoły. No i później tak to się potoczyło do tej szkoły. No, najpierw nie wróciłem przez chwilę po 2 próbach w pierwszej klasie. Później próbowałem zaocznie, czyli w weekendy się uczyć. Reszta do końca nie zdała egzaminu z różnych przyczyn. No i później jeszcze próbowałem uczyć się eksternistycznie. Też to nie wyszło. Zajęcia 2 razy w miesiącu, na których dostaje się mnóstwo zagadnień do nauczenia się, do ogarnięcia samemu. No jednak nie zdawałem egzaminu, nie dawałem rady tego wszystkiego nadrobić. Łatwiej jest, jak ktoś tłumaczy przez kilka godzin, można się zapoznać z tematem i ewentualnie samemu go zgłębiać. Rodzice byli bardzo niezadowoleni z tego powodu, że coś się nie udawało. Natomiast oni mieli dość zdrowe podejście do tego. Wiedzieli, że jeżeli będą mnie do czegoś zmuszać na siłę, to tym bardziej się zaprę rękami i nogami, im to nie wyjdzie. Powiedzieli mi tylko tyle, że mam wybór, tak? Albo będę chodził do szkoły, albo już muszę jakoś sam zacząć funkcjonować. No więc skończyło się chyba na tym, że zacząłem się dokładać do rachunków. Skoro chcesz pracować, to zacznij się dokładać do rachunków, skoro nie chcesz się wyprowadzać i jeszcze jakoś żyć bardziej dorośle. No i ze strony rodziców tak się to skończyło. Jeżeli chcesz się uczyć zaocznie, proszę bardzo, no ale w tym momencie my Ci dajemy możliwość chodzenia do szkoły tak, jak powinno się to odbywać, nie chcesz z niej korzystać, no to wiążą się z tym jakieś tam trudności. I przez to też było łatwiej szybciej zrozumieć, że to było głupie. Można było się tym zająć od razu. Tylko zanim doszedłem do takiego wniosku, już nie było tak łatwo. Niecałe moje otoczenie ma skończoną szkołę średnią, a spora część mojego otoczenia jest już na jakichś tam studiach, albo no, różni ludzie wybierają, tak? Natomiast mam strasznie urozmaicone otoczenie, powiedzmy, no i każda część tego otoczenia reaguje inaczej, tak? Nikt się nie próbował jakoś bezpośrednio wtrącać w to, no bo to jest moje wykształcenie i ja się mogę czuć z tym źle, może i to na moje życie może wpływać, natomiast no spora część mojego otoczenia popychała mnie, żebym jednak zajął się tą szkołą, bo to mi się na pewno przyda, bo chociażby wypada mieć średnie wykształcenie, tak? A druga połowa mojego otoczenia nie zwracała na to jakby uwagi, tak? Temat, którego nie było. Każdy jakby wiedział, że nie skończyłem tej szkoły średniej, natomiast nie wszyscy się tym bardziej przejmowali. Chociaż tak, były takie naciski z pewnych stron, żeby tą szkołę kończyć. Mama cały czas mówiła mi, że Michał, może wreszcie byś się zabrał za tą szkołę, może wreszcie byś spróbował. I za każdym razem rzeczywiście tkwiło to głęboko we mnie, ja też rozmyślałem nad tym często, natomiast jakoś nie mogłem się za to zabrać. No i w końcu taka motywacja z każdej strony w sumie spowodowała, że udało się podjąć tą szkołę na nowo, tylko stwierdziłem, że skoro zabierałem się za to tyle razy i za każdym razem nie kończyłem,
To była strata mojego czasu tak naprawdę. Po co ja mam chodzić do szkoły i zaliczyć sobie na przykład połowę obecności, jeżeli i tak nie dotrwam do końca i nie przyniesie to efektu. No i w tym momencie zawziąłem się i powiedziałem sobie, kurczę, nie będę tracił swojego czasu, pójdę do szkoły i po prostu przez nią przebrnę. Szkoła jest ok, rzeczywiście widać wsparcie. No, w tym momencie już nie jest to liceum, normalne liceum, gdzie wszyscy są traktowani jako dobra, już zaczynają dorastać, ale to jeszcze dzieci, nie do końca. Ani to nie jest dziecko, ani dorosły, a tutaj jesteśmy traktowani jak ludzie. Jest zupełnie inaczej. Bo skoro jesteś dorosłym człowiekiem, musisz sobie radzić ze swoim życiem i chcesz skończyć szkołę, to będziemy cię traktować jak człowieka, tak? To mi się bardzo podoba akurat w tym podejściu. Nie mogę powiedzieć, żeby było łatwo, natomiast jest jakaś taka motywacja. Po pierwsze widzę, że ci ludzie są ode mnie trochę młodsi, tak sobie na nich patrzę i myślę, kurczę, ja już popełniłem ten błąd, to teraz mogę chociażby pokazać całej reszcie, że da się za to zabrać, tak? Żeby się zmotywować, a nie stać w miejscu. Pozytywnych aspektów powrotu do szkoły jest dużo, coś mogę powiedzieć. Szkoła nie jest wcale fajna, jeżeli trzeba do niej chodzić. Natomiast jeżeli człowiek dojdzie do wniosku, że musi do niej chodzić i chce to robić, to wtedy okazuje się, że jest dużo ciężej, dużo więcej pracy trzeba w to włożyć, dużo więcej wysiłku i na dodatek, jeżeli się szkoły nie kończy w terminie, to już wtedy trzeba chociażby za nią płacić, tak? Co nie jest łatwe, bo na początku nie trzeba godzić pracy ze szkołą, tylko swój wolny czas, rozrywka plus szkoła. To jest dużo łatwiejsze, więc polecam kończenie szkoły w terminie. Daje to dużo więcej możliwości na przyszłość i najłatwiej się później rozwijać. Chociażby w życiu zawodowym dużo łatwiej jest cokolwiek uzyskać.